Ayan. Kompleto sibuyas. Tapos mayroon kaming patatas na naman. Oh. Ngayon lang namin yan. Yung patatas. You see. Patatas. Yellow. Mayroon kami pula. Oh, malalaki yung pula. Yan. Yan na patatas namin. Patatas namin. Oh. Sa winter, mayroon pa doon. Mga 3 linya. 4 na linya pala. Tanyo. Yan siya. Yan. Patatas na. Yan siya. Malalaki yung iba. Tanyo yan. Patatas. See? Patatas. Pero dalawa lang kami naman kumakain nito. Kasi si Aaron hindi gaano kain. Mahirap pa kain. Yan siya. Oh. Tago. Okay, bye-bye. Kompleto na, may sibuyas, may patatas na kami. Sige, bye-bye.